Da hayengdagi hauduna famgadawriba Manipur Assembly mifamda KUKI militants singa makhatana suspension of operations su chatnaroi haiba ware pamalau haibagi demand tawduna Imphal West District ke manung chana changangai maning laikai da wakat mifam famki changangai makha laikai na konba mafam singda leiriba maira paibi singi apunbagi mihut singna sarukyaduna famki wakat mifam aduna KUKI militants singa su chatnaba yaroi double standard Assam Rifles Manipur ki lautho o down KUKI narco terrorist aikhoi santi pami haiba pendaba kholau kaya lauki wakat mifam aduda sarukya ki bachangangai maning laikai apunba nupi lamjing lup ke hanagi secretary oina thawpuramba khumukcham rohini na state asida me ahomdagi hauduna KUKI narco terrorist singna maitai singi mathakta chatharakliba lan asi tha tara suzilakadawre lan asina maram oiraga lamdam asida leiriba mipum khudingma khamthengna wanare ngasi ahiyang kari thokani haiba khangbangamdana leiriba asida state amade center tumina yengduna leibigano maitai lan pamde KUKI narco terrorist singna lan tawrakpage maitai singna lan ngakpani lamdam asigi ngamkhai kanna bahaiduna thauna faraba maitai singna thawai fawba thaba kidana thengnariba ase chauthok chaningai ni hayengdagi hauduna famgadawriba assembly mifam asida KUKI militants singa makhatana su taunadana ba warep lawbiyu lamdam asida santi hanjinaba assembly warep lawbiyu haina rohini na thamlakle Mitai masa singdi santi leiba pamba kamiwon da khanaba haudaba haurabada nongchagumba asigumba thauna lingjel asina yam gharba KUKI gi lanmi asi Myanmar da gi salapa mayam ama de inai bakte leijar ma mayam punsina raga landaragli ba ase ngakthok bangangani kanagi mateng yaudana ngakthok bangangani hana nongchagumna leiba mitai sil inang singchu hainingai leitana thagachari nupi aikhoisu thawaina pon thawar ima leiba kidamakta siba kidan songthorkani haibase India government amasung Manipur government gi mafamda aikoina hanbalaitan honagani thawai thagani haiba sibawda aikoi haijari assembly famdoi basogi matang sida su lothopiu amuhana KUKI ga su tongnia bigano aikoi nungaina santi leina ima leiba kidamakta thawai thajaga doriba mayam se santi leina amuktang di leihanbiyo